سبحان الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويصلح أمور المسلمين ويكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين وشر المستكبرين. يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين ويوفقنا لما يحب ويرضى ويختم لنا بالحسنى ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى أسلافنا الصالحون وعلى ما نوينا في هذه الجلسة على ما نوى مشايخنا ومعلمينا على ما نوى مؤلف هذا الكتاب على ما نوى سيد الوالد أبو سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكافع على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. شاهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي وآله وصحبه. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم في دارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sahajaku nazar i'tikaf, sahajaku nazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Nazartu an a'takif fi hadzal masjid ma dumtu fi. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bab kita masih masalah sunnah ab'ad. Semalam sunnah ab'ad itu ada banyak, dan apabila sunnah ab'ad ini tertinggal maka ditambali lawan sujud sahwi. Contohnya semalam yang pertama kayak qunut salat subuh, qunut witir malam ke-16 sampai akhir bulan Ramadan sunnah bakunut. Bila kunut tertinggal maka sunnah ditambali lawan sujud sahwi. Bilanya sudah terlanjur sujud karingan bakunut jangan lagi berdiri. Kunut kadingat sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyib, terus lalunya turun ke bawah sujud Allahu akbar. Sudah dahinya karena lantai jangan lagi kunut aku tertinggal berdiri pulang, jangan, batal sembahyangnya, kada boleh. Karena sudah tagawi nang pardu. Bila sudah tagawi nang pardu maka jangan lagi mau ulangi nang sunnah. Contohnya nang kayak kunut tadi. Kunut adalah hukumnya sunnah ab'ad. Bila tertinggal sunnah sujud sahwi, apabila sudah terlanjur tagawi rukun solat yang berikutnya maka kunut jangan diulangi lagi. Sama juga nang kayak tasyahud awal kena. Tahiyat awal hukumnya sunnah ab'ad. Kalau tertinggal sudah berdiri di atas jangan lagi turun. Bila turun batal. Itulah suah kamu alami kita. Suah kada ingat bakunut sembahyang subuh suah kada. Suahlah. Bila suah berarti manusia berarti, karena kan mungkin manusia itu ingat terus menerus. Rasulullah aja kadang bisa aja beliau dilupakan oleh Allah, bukan lupa, dilupakan. Itu adabnya para ulama. Aqsiratis salatu am nusita anta ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, apakah salat zuhur ini pian qasorkah atau pian dilupakankah oleh Allah?
Nabi sholat duhur 2 rakaat padahal mestinya 4. Lalu Nabi menakuni lawan yang lain, bujurkah tadi sholat duhurku 2 rakaat? Nggih Rasulullah. Akhirnya Nabi berdiri lagi menambahi 2 rakaat tambahan. Selama kadada pender duniawi di situ, boleh. Karena itu babnya ada itulah. Jadi adabnya para ulama memadahkan waktu itu Rasulullah kada lupa, kada kalimatnya amnusita anta, apakah engkau dilupakan wahai Rasulullah? Lupadah kayak itu, dilupakan itu lain lupa, sama kayak baca doa Allahumma dzakirni minhu ma nasitu, jangan nasitu, nusit nang bagus. Hafal doa itulah. Doa apa tuh? Doa apa? Allahumma arhamni bil Quran, ya Allah kasih sayangi aku berkat Al-Quran. Waj'alhu li, jadikan Quran untukku imaman sebagai pemimpin, wa nuran dan sebagai cahaya hidupku, wa hudan dan petunjukku, wa rahmatan dan menjadikan biang rahmat Allah untukku. Allahumma dzakirni, ya Allah ingatkan aku tentang Al-Quran, ingatkan aku hafalan Al-Quran, minhu dari Quran tersebut, manusitu apa yang telah aku dilupakan. Kada dosa kalau dilupakan, kata ulama gitu. Kan baca kayak para jin. Waja'al apa? Allahumma dzakirni minhuma nasitu kan nusitu kah? Saran ulun dan ini pepadahan guru juga, nusit kalimatnya di apa bahasa ilmu sharafnya itu majhul dari kata-kata nusia yang ketujuh apa yang ke-13 nusitu minhuman nusitu, dari Quran yang aku dilupakan. Kalau dilupakan tak dosa ajar ulama, tapi kalau nasitu aku lupa Quran tuh dosa. Ayo pian nambi si hafalan lalu kau ingat lagi, dosa tuh dosa. Qaul jumhur ulama mengatakan dosa, qaul mu'tamad mengatakan dosa. Mana tadi? Jadi bilanya sudah kunut tertinggal maka sunnah sujud sahwi. Bilanya sudah tagawi apa sujud, jangan lagi berbulik, karena kita bisa aja kada ingat tuh sembahyang saking kebanyakan masalah mungkin lah. Kebanyakan masalah. Ulun contohkan. Orang nang bakunut kada ingat. Nya lagi rokok. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Salat subuh nih. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Terus bacaannya habisakan. Lalu kan aturannya kan kunut kan. Meng subuh nih. Aturannya berkunut. Ya kada. Langsung ya turun ke bawah sujud. Allahnya sujud. Bila belum dahi kana lantai boleh berbulik. Soalnya belum sujud. Walaupun sejari lagi sampai, atau kerasaan dah kopiah sedikit karena belum lagi tuh. Bila sudah tep mantap, tumak ninah sudah, jangan berbulik. Wah kunut kita tinggal, berbulik hak bahasa sunnah nih, malah raih pahala sunnah. Nah itu bahlul berarti, karena kada paham fikih gitu lah. Jadi kalau nya sudah sujud, ya sudah sujud. Berarti kunut tertinggal. Orang nang belajar ini berarti oh ini paham, oh aku kunut tertinggal. Ya sudah, kena hendak salam sunnah sujud sahwi. Sahajaku sujud sahwi sunnah karena Allah Ta'ala. Sujud 2 kali, bacaannya ya terserah, apa bacaan yang kayak biasa boleh. Subhanaman apa la yanam wa la yashu boleh, la yashu wa la yanam wa la yashu terserah. Ada lagi pendapat kayak sujud biasa, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nak baik lagi gabung keduanya nah, naik
Al-jama' bainar riwayatain, menggabungkan antara dua riwayat. Sujud sahwi itu apa bacaannya? Ada riwayat subhana man la yanamu wa la yashu, ada lagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdih kayak biasa. Lalu hendak nama napian tasarah, hendak hebat lagi gabung kedua-duanya. Itulah. Apalagi paham itulah wa qiyamuhu, ini sudah semalam tuh, sudah. Wa qiyamuhu, dan berdiri untuk qunut, sunnah juga. Wassalatu ala nabi fihi wa qiyamuha, salat salawat kepada nabi pada kunut. Di kunut itu kan ada salawat lawan nabi. Apabila itu astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Nah itu salawat tuh. Mun tinggal salawatnya berarti kada tagawi juga sunnah abad. Kunut itu apa garam? Ya doa, sesuatu yang mengandung pujian dan doa. Lalu disuruh juga ada salawatnya. Makanya kunut itu boleh, kalau kada hafal yang panjang, ada kunut alternatif untuk sementara, tapi jangan seumuran gitu kunutnya. Apa kunutnya? Rabbighfirli ya Ghafur wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Atau apalah salawat situ kesan Nabi, andaki salawat kesan keluarga Nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, boleh. Jadi kunutnya tuh pendek, bagi nang kada hafal, orang mualaf hanya masuk Islam. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu, rabbighfirli ya Ghafur wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Allahu akbar. Nah, boleh. Jangan dituruti, tapi nak lawas Islam dah. Oh kada hafal kayak pepang lah. Hafal li bagamat, sehari sekata hafal aja. Lagu Rumah Irama apa ngapal lah. Inilah. Lagu begadang jangan begadang sampai wah ini masih hafal. Soal lapian menghafali dulu kada suah. Kenapa kunut nang menghafal bepahala kada tahu. Ini blank berarti. Hafali lah nang kada hafal kunut. Jangan rela lawan kunut nang sakit gitu. Walaupun sah kunut itu kalimat yang mengandung pujian untuk Allah, mengandung doa, dan ada salawat lawan Nabi dan keluarga Nabi di situ. Salawat dan salam kesan keluarga Nabi. Rabbighfirli, doa. Ya Ghafur, pujian karena Allah Maha Pengampun. Model mauyun gitu nah, model memusuti Allah Taala. Ya Allah, pian ni Maha Pengampun, ampuni ulun, nah gitu. Lalu bersalawat situ kesan Nabi dan keluarga serta salawat dan salam. Rabbighfirli ya Ghafur wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Sah sudah kunut. Bilang kada hafal gitu kunutnya itu loh. Wassalamu ala nabi fihi wa qiyamuh, salam ya sama. Wa sallallahu ala wa shalla, itu salawat tuh, semoga Allah bersalawat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Nah itu salamnya tuh terbuat ya sudah. Wa salatu alal ali fihi wa qiyamuha, waktu berdiri juga membaca salawat gasan al itu keluarga Rasulullah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, alihinya jangan tertinggal. La tusalluni salatal batrah, atau maqalar Rasul, jangan kalian bersalawat kepadaku salawat yang buntung. Bagaimana salawat yang buntung itu wahai Rasulullah? Salawat yang tidak diucapkan, salawat untuk keluargaku, karena keluarga Nabi pun mereka berhak mendapatkan salawat dari kita, karena mereka adalah keluarga Nabi, dan itu bentuk syukur kita kepada Nabi yang diperintahkan oleh Allah. Apa ujar Allah? Qul la as'alu alaikum ajra
illal mawaddata fil qurba, sebagai bentuk mawaddah, kasih sayang kita kepada ahli baitnya Rasulullah, yaitu kita mengucapkan sholawat kepada keluarga Nabi. Makanya sholawat disuruh pakai ali Sayyidina Muhammad atau alihi boleh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi boleh, atau wa ala ali Sayyidina Muhammad, silakan, asal kalimat al itu terbuat. Pahamilah, karena kada sempurna salat kalau mereka kada disambat juga, disalawatiakan. Sudah kita bahas tuh, ya ala baiti rasulillahi hubbakumu fardun minallahi fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fakhri annakumu man lam yusalli alaikum la salata lahu. Wahai keluarga anak cucu baginda Nabi Muhammad, cukuplah kemuliaan untuk kalian ketika ada umat Nabi Muhammad salat, mereka tak sempurna salatnya kecuali mengucapkan salawat untuk kalian. Itu keistimewaan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, wassalamu alaihim fihi wa qiyamuh, sudah juga salawat dan salam kesan Nabi dan keluarga Nabi. Wassalatu ala sahbi, salawat kesan sahabat Nabi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Nah itu tuh kalimat wa sahbihi itu kena juga. Wa qiyamuha, waktu berdirinya juga sama. Wassalamu alaihim fihi wa qiyamuhu, dan salam kesan sahabat Nabi juga. Sudah pokoknya kalau kita baca nang kayak nang sudah kita hafal kayak biasa dibaca orang, itu kena berataan, sudahlah paket sudah situ. Seterusnya lagi, wat tasyahudul awwalu, tasyahud awal hukumnya sunnah abad, bila tertinggal sunnah sujud sahwi. Ujar kita tahiyat awal, sembahyang isya 4 rakaat, 2 rakaat pertama pakai tasyahud awal, bila tertinggal tasyahud awal maka sunnah sujud sahwi. Bila sudah telanjur cagat berdiri ke atas rakaat ketiga, jangan lagi hendak berduduk, karena talabbus bil farad hukumnya yubtilus shalah. Sudah tagawi nang pardu membulikin nang sunnah, itu batal sembahyangnya. Contohnya apa lagi tuh? Baca Fatihah. Ada orang sembahyang sudah baca Fatihah, sudah baca Ar-Rahman, Ar-Rahmanir Rahim, lalunya ingat, oh iftitah kok tadi belum terbaca, lalunya berbulik ke iftitah, batal sembahyangnya. Kenapa? Talabus bil fard. Sudah tagawi nang fardu, jangan mengulangi gawian sunnah nang tertinggal tadi. Pamelah, tadi ada sunnah nang tertinggal, tapi posisi kita sudah menggawi hal atau gawian nang fardu, jangan lagi dibuliki hendak mengambil keutamaan sang sunnah. Misal takbir Allahu Akbar, mestinya Allahu Akbar kabira kan, ini kada langsung Fatihah Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Lalunya ingat, oh tadi iftitahku tertinggal, hendak ku baca hak malah raih pahala sunnah, lalu dibulikinya. Padahalnya tadi sudah membaca Fatihah, lalu dibulikinya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Terus itu sembahyangnya batal. Karena itu dibahas di bab-bab pembatal salat. Wat tasyahudul awwalu, tadi tasyahud awal, wa qu'uduhu, dan duduk tasyahud awal, duduknya tuh sunnah abad juga. Wa salatu ala nabiyyi fihi wa qu'uduha, dan salawat gasan Nabi Muhammad serta duduk waktu baca salawat tersebut, sunnah abad juga. Wa salatu alal ali fi tasyahudil akhiri wa qu'uduha,
dan sholawat gasan keluarga Nabi pada tasyahud akhir. Kalau di tasyahud awal sholawat gasan keluarga Nabi kada sunnah. Tasyahud awal rakaat kedua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu tasyahud awal di situ aja. Ditambahi wa ala ali sayyidina Muhammad, ya silahkan, cuman kada disuruh gitu. Kalau boleh ya boleh, cuman kada disuruh. Tapi ketika tasyahud akhir, nah tasyahud akhir rakaat terakhir, tasyahudnya tahiyat akhir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Di situ nak tambahi silakan. Salawat gasan keluarga Nabi di tasyahud awal kada disunnahkan, nang disunnahkan di tasyahud akhir, sunnahnya sunnah abad. Pamelah. Ada pertanyaan kah? Habis itu. Seterusnya sunanus shalah, sunnah sembahyang. Ada yang tadi itu sunnah juga, cuma sunnahnya abad, barat gajihan tuh terbanyak gitu. Dan gawiannya sedikit, artinya kada setiap sembahyang harus gawiannya itu kada sebanyak sunnah hayat, karena sunnah hayat itu banyak. Kayak kunut itu kan jarang-jarang ada kunut, kada setiap sholat ada kunut. Apalagi sholawat gasan keluarga Nabi. Kalau sholat sunnah kan kada ada tasyahud, kada ada tasyahud awal, tasyahud akhir kan. Nah lalu sunanus shalah ini kalau tertinggal kada sunnah sujud sahwi. Kalau tadi sunnah abad, tertinggal sunnah sujud sahwi. Kalau yang ini kada. Tapi jangan dianggap sepele. Baya sunnah tuh itu mati ketulahan kena. Baya sunnah Nabi itu jangan. Itu istihqar, itu istihza, itu ngarannya pelecehan. Bila ada orang menyambat baya sunnah gitu seolah-olah itu menyepelekan gawian Rasulullah, gawian Nabi itu kadada yang sepelenya. Apapun yang dikerjakan oleh Nabi besar, apapun yang digawe oleh Rasulullah agung di sisi Allah, walaupun gawiannya mudah. Bila ada kaum gawi berdiam, jangan komen. Paling kadang kita diisi hati ini sakit hati rasanya, atau hati itu gelisah, hati berontak, hati protes, kenapa aku kada kawang gawi, aturannya gitu. Jadi kalau sudah muntung tak ucap baya sunnah gitu itu ketulahan tuh. Hati-hatilah. Jakanya ada itu Khalid bin Walid ditataknya gulu orang tuh dah, penggalnya tuh pasti. Sopian dengan kisah tuh. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Sayyiduna Abu Bakar dilantik jadi khalifahnya Rasulullah setelah Rasulullah wafat. Nabi wafat, Sayyiduna Abu Bakar naik jadi khalifah. Dipilih. Bahkan Sayyidina Abu Bakar pidato awal-awal diangkat jadi khalifah, qad wullitu alaikum walastu bi khairikum, aku diangkat oleh kalian sebagai pemimpin walaupun aku bukan yang terbaik di antara kalian. Wullitu alaikum, aku dipilih untuk jadi pemimpin kalian. Artinya buhanmu juga memilih kada aku kada hendak, buhanmu yang memilih aku walaupun aku bukan yang terbaik di antara kalian. Ini tawadhunya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Padahal imannya paling top sedunia setelah para nabi dan rasul. Lalu apa yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar? Di antara misi Sayyidina Abu Bakar tetap mengambil zakat daripada orang-orang yang dulu mengambil zakat, membayar zakat di zaman Rasulullah. Karena ada beberapa orang yang munafik yang setelah Rasulullah wafat mereka kada hendak lagi bayar zakat. Ujarnya nabinya sudah kada ada. Lalu dikirimlah oleh Sayyidina Abu Bakar pasukan di bawah komando sahabat Nabi Khalid bin Walid.
Khalid bin Walid sahabat Nabi bawa pasukan untuk menghadap seorang saudagar kaya yang dulu dia bayar zakat waktu Nabi Muhammad hidup. Setelah Rasulullah wafatnya kada bayar lagi, ditagih oleh Sayyidina Khalid. Ujar Sayyidina Khalid, dulu kau bayar zakat semenjak zaman Nabi Muhammad, setelah ini kenapa kau tak bayar zakat lagi? Aku disuruh oleh Khalifatul Rasulillah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk menagih zakat kepadamu wahai fulan. Apa ujarnya? Siapa? Muhammad sahibuk, Muhammad kawan ikam tukah. Lalu dipenggal lehernya oleh Khalid bin Walid. Apa? Bayar zakat. Kau mana bayar? Bila aku bayar dulu kah? Wadah siapa? Wadah Muhammad kah? Muhammad kawan ikam tu kah? Muhammad sahibuk, itu kata-katanya dalam kitab sejarah. Gara-gara muntungnya ni nak menyambat Muhammad sahibuk, Muhammad kawan ikam tu kah? Kayak nang tagas kawan mengunjun tu kah? Apa yang dilakukan oleh Khalid bin Walid? Dia cabut pedangnya, tep, putus lehernya, panggal leher orang tadi. Lalu sahabat-sahabat pasukan Khalid ini ada yang komen, ada yang protes. Ah, ini Khalid terlalu keras, ini Khalid bin Walid terlalu berlebihan. Akhirnya buhannya bulik sampai di hadapan Sayyidina Abu Bakar, diadukan kepada Khalifatul Rasulillah. Wahai Sayyidina Abu Bakar, ya Amiral Muminin, ya Khalifatul Rasulillah, wahai Khalifah Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq, sesungguhnya Khalid bin Walid memenggal kepala saudagar tersebut. Ujar Sayyidina Abu Bakar, kenapa masalahnya? Kayak apa kronologinya? Aku bertakun dulu kayak apa? Lalu dikisahkan mulai awal. Kami datang kepada saudagar tadi, lalu saudagar tadi kami tagih zakat seperti dia bayar dulu semenjak Nabi Muhammad masih ada. Sekarang Rasulullah sudah wafat, dia kada mau bayar zakat, bahkan dia mengatakan Muhammad sahibuk, Muhammad kawan ikam tukah. Lalu apa kata Abu Bakar? Sayyidina Abu Bakar pun bersumpah, wallahi, seandainya aku yang di posisi Khalid, maka aku yang akan memenggal lehernya. Ini orang yang menghina hanya mengucap ke itu aja, Muhammad sahibuk, pelecehan lawan Nabi. Jakawaya ini Sayyidina Abu Bakar yang jadi presiden, oh banyak namatian nang panggalan gulunya sudah. Nang maulah film kartun Nabi, yalah. Ada yang melecehkan syariat Nabi. Bukan masalah melecehkan syariat, bukan masalah melecehkan nabinya. Kalau Nabi dilecehkan, Nabi sabar memang. Kalau itu menyangkut pribadi beliau. Tapi kita sebagai umat, kita harus ghirah, harus cemburu. Ini ada syariat diobok-obok, ini syariat di sepele, dientengkan. Nah, jadi kalau kada tagawi sunnah, ingat-ingat nih, kalau kada tagawi sunnah, jangan ada dalam hati baya sunnah itu Pak, baya sunnah tuh Pak, jangan, apalagi sampai tak ucap tuh. Oh ada itu Sayyidina Khalid bin Walid panggal kan kepala ada betahan. Pamelah. Jadi mudah-mudahan Allah berikan kita hati, Allah berikan kita kemampuan, Allah berikan kita inayah, pertolongan untuk bisa selalu menangkap segala sunnah Nabi dan bisa untuk mempraktekkannya. Amin ya rabbal alamin. Dan ini keistimewaan sebujurnya, tanda Allah sayang lawan hamba. Ya hamba tadi mau menggawi sunnah Nabi, ma taqarraba ilayya mutaqarribun. Ada hadis qudsi yang berbunyi macam itu, tidaklah mendekat seorang hamba kepadaku, orang-orang yang mendekat kepadaku, bimaftaradtuhu alaih, dengan apa yang telah aku kerjakan, dengan apa yang telah aku pardukan kepada mereka. Aku cinta, ujar Allah, mereka dekat denganku. Terus apa sambungan hadis qudsi tersebut? Wa ma yataqarrabu ilayya wa ma taqarraba 'abdun ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Tidak mendekat seorang hamba kepadaku dengan hal-hal yang sunnah hatta uhibbahu, sampai aku cintai hamba tersebut. Atau kama qala Rasul, atau kama qala Allah Subhanahu wa ta'ala. Intinya dengan amal-amalan sunnah, apalagi ini dalam sembahyang, maka insya Allah Allah akan cinta lawan kita, Rasulullah akan tersenyum lawan kita, gara-gara sembahyang kita potensinya gana. Salat yang penuh dengan sunnah aja kawak tagawi, apalagi di luar salat insya Allah. Jadi patokan orang itu ketujuh menggawi sunnah itu lihati sembahyangnya. Waktu inya sembahyang, gawian sunnah sembahyang tuh digawinya kah kada kah?
Bila sembahyangnya tuh komplit, sunnah-sunnahnya digawi, ini alamat bahwa di kehidupan selain sholat pun sunnah-sunnah Nabi akan dilaksanakannya. Itu alamat, ujar guru macam itu. Ya kan ada banyak orang nak kadang gawi. Contoh apa? Contoh simple aja. Raf'ul yadain 'inda takbiratil ihram. Ini contoh nah halus. Walaupun ini besar di sisi Allah. Di antaranya apa? Sebutin kalau kita baca. Raf'ul yadain 'inda takbiratil ihram. Mengangkat tangan. Nih, waktu takbiratul ihram. Muntung kita tuh menyambat Allahu Akbar, tangan kita nih berangkat. Waktu takbiratul ihram. Lalu jar ulama lagi apabila waktu hendak rukuk. Apabila lagi angkat tangan waktu hendak i'tidal. Apabila lagi sebuting lagi nyampat apabila ketika bangkit dari rakaat kedua, bangkit dari tasyahud awal. Selain itu kadada. Contoh bangkit dari tasyahud awal. Ini tasyahud awal nih lah. Ini contoh tasyahud awal. Nah, tasyahud awal. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Terus sampai akhir. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lalunya naik. Allah naik kan? Allahu Akbar. Nih diangkat tangannya. Banyak aja juga yang kada angkat itu. Atau mengangkat juga cuman setengah tiang aja. Banyak juga. Tinggi angkat. Sudah kita bahas dulu. Apabila tadi raf'ul yadain 'inda takbiratil ihram, sunnah hukumnya. Nih mengangkat tangan. Waktu takbiratul ihram. Waktu kita takbiratul ihram disunnahkan oleh Nabi Muhammad untuk mengangkat kedua tangan. Angkat. Walaupun kada angkatan gini saja sebetulnya kan. Tangannya hendak di kantong aja, misal sholli fardhu isya. Rakaat apa? Sholli fardhu isya barakaatin mustaqbil qiblah lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Boleh. Tangannya di kantong aja. Atau kayak itu aja lah. Berdahulu kayak ini misal. Nah, itu. Usalli fardhu isya arba' raka'atin mustaqbil qiblah hadaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira alhamdulillah. Boleh. Cuman yang jadi masalah mau umpatin nabi kah kadakah. Nah gitulah. Karena hidup kita disuruh oleh Allah mengumpati Nabi Muhammad. Kadada kita disuruh mengumpati yang lain. Angkat tangan ketika takbiratul ihram. Apabila lagi wa indar ruku'i, dan ketika hendak rukuk. Hendak rukuk. Lakum dinukum waliyadin. Allah, angkat lagi. Itulah lakum dinukum waliyadin. Allahu nih tangan ini diangkat. Ada juga orang kada berangkat lakum dinukum waliyadin. Allah. Adalah itu orang. Ada kada? Tangannya di dada. Pas saya sudah tangannya. Lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Koler angkat tangan. Wa indar raf'i minhu, dan ketika berangkat dari rukuk artinya i'tidal. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'allahu liman hamid. Nih angkat pulang. Ada orang angkat tapi sedikit aja. Sami'allahu liman hamid. Tak ada usaha sekali itu. Ada usaha sekali. Yalah. Mulut
asal mangkat aja lah, sarah aja lah, yang penting dipadahi sudah. Pokoknya tetap nang afdal adalah nang kaya anggit Nabi Muhammad. Bila kada kaya pun Nabi kada afdal, kada dapat cintanya Allah, kada dapat mutaba'ah, kada dapat mahabbah, dan kada bakal mendapatkan syafaat Nabi SAW. Na'udzubillah. Wa indar rab'i minhu wa indal qiyam minat tasyahudil awwali, dan ketika berdiri dari tasyahud awal sudah tadi dicontohkan. Naik rakaat ketiga angkat tangan, naik rakaat kedua jangan diangkat, naik rakaat keempat jangan diangkat. Ada orang sembahyang di situ tuh semalam tuh, lain pang orang sini, setiap naik angkatnya terus tangan. Wah, 4 rakaat sembahyang zuhur ulun melihat orang ulun di situ sembahyang tuh. Nya di situ tuh orang manakah kada tahu juga. Lain pokoknya kada ada orang empah lain. Biar ada aja berdiam ya ulun. Pokoknya lain orang empah pokoknya. Situ tuh para nang tihang nang kenal. Setiap berdiri angkat tangan. Setiap naik angkat tangan, setiap naik angkat tangan. Nah, itulah lain tuh lah. Tuh luput tuh. Ada kitabnya gitu. Kada ada anjurannya dan kada ada contohnya. Siapa nang diumpatinya kada tahu juga takuninya. Berlebihan. Yalah. Nang disuruh itu berdiri limbah tasyahud awal. Nah, gitu aja. Berarti pas naik ke rakaat ketiga itu. Wa du'aul istiftahi, dan sunnah juga membaca doa istiftah. Ujar kita iftitah. Cuman ingat iftitah kada pakai ini, itu tuh kaprah tuh. Kaprah. Ayo kok kaprah. Ulun kada tahu kaprah tuh Pak. Ayo pian nang mengaku tahu kaprah, apa kaprah tuh? Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itulah ini iftitah Nabi Muhammad. Kada ada riwayat Nabi baca gitu. Itu ada memang sahabat yang baca, tapi Nabi kada komen gitu, kada ada Nabi melarang. Artinya sahabat membaca, Nabi mengiyakan, itu pun sunnah. Sunnah takriri ngarannya. Takrir, pengakuan Rasulullah. Kalau doa iftitah Nabi apa? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Itu riwayatnya macam itu ada. Lalu mana baca keduanya, itu baca iftitah yang biasa baca. Silahkan baca yang mana, yang jelas itu direstui dan dibolehkan serta mendapatkan pahala sunnah. Allahu akbar kabira boleh, bagus dan sunnah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tarusakan wajjahtu, jangan pakai inni wajjahtu. Itu di TK Al-Qur'an pakai inni biasanya dulu ulun sekolah, ingat. Ulun sekolah TK Al-Quran, di TK Al-Quran tuh pakai inni wajjahtu, salah. Sama kayak ulun dulu sekolah TK juga membaca qul a'udzu birabbin nas malikin nas, berarti gurunya kan bisa juga gitu membaca surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas, dilajari guru lagunya salah pulang. Awak kakanak tuh 4 ditaruh saya. Malikin nas, itu maknya pendek, alifnya kadada, malikin nas, itulah. Jangan disamakan lawan maliki yaumiddin, jangan. Kalau maliki yaumiddin ya panjang maknya. Biasanya kayak itu biasanya. Amelah. Jadi baca doa iftitah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Langsung aja wajjahtu wajhiya, kalau usah pakai ini. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan muslimah, terus sampai akhir. Wa ana minal muslimin. Nah, nak tambahi Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib. Boleh ditambahi. Itu iftitahnya Nabi Muhammad, langsung dibaca oleh Nabi. Alhamdulillah.
imbah takbiratul ihram. Imbah takbiratul ihram, jangan ada dihalat oleh bacaan lain, apalagi bismillah. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar kabira, batal. Bismillah itu Fatihah sudah. Aku jadi lain tempatnya. Kullu syai' mahal, kullu syai' wada'. Setiap sesuatu ada tempatnya. Jadi jangan meletakkan bismillah setelah takbiratul ihram. Di sini jelas kata-katanya sirran ba'da takbiratul ihram, dibacanya pelan apabila setelah takbiratul ihram. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, alhamdulillahi katsira. Jangan berbismillah. Apalagi a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar kabira, alhamdulillahi katsira. Terlalu taat lawan keadaannya lah, karena bisa membaca. Dalam arti apa? Taat ya taat, cuman taat itu ada posisi dan kedudukannya masing-masing. Likulli syai' mahal, segala sesuatu ada tempatnya, ada bisa sembarangan. Wah, aku pokoknya berbismillah, taruh masuk WC berbismillah, nggak ada ketulahan sambar patir kena mati. Siap madakan bismillah tuh kada baik, tempatnya salah, tempatnya kada baik. Hendak beludah berbismillah, ketulahan. Morok sandalnya kada boleh bismillah. Morok sandal kada boleh bismillah. Hendak beludah, hendak membuang dahak, jangan bismillah. Hendak merampok bismillah, ya jangan. Hendak mabuk, iyalah, membuka tutupi miring, kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mati kena kacau ya. Nah, jadi bismillah ya bagus, cuman ini lain tempat nang diandaki bismillah. Lain. Dia langsung aja Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. La syarika lahu bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib. Timbang itu hanya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terus baca. Amailah. Wa ta'awudzu, limbah iftitah tadi, lalu ta'awud, a'udzubillah. Tuh. A'udzubillah ini kita dulu iyalah. Pokoknya doa iftitah berdahulu pokoknya. Jangan ada berbismillah, apalagi ta'awud, enggak usah. Pokoknya imbah takbir langsung aja. Kau yang gawe lah. Ini jangan dianggap sepele. Ini amalannya Nabi Muhammad, amalannya orang yang paling dimuliakan dan diagungkan oleh Allah, amalan orang nang kadada alam semesta kecuali sidin berkatnya semuaan ada. Nah, berarti gawian orang tuh harat, berarti meninggal gawian selain gawian Nabi Muhammad kada harat. Jadi semudah, segampang, sekecil apapun, kalaulah itu gawiannya Nabi Muhammad, kita yakin itu besar di sisi Allah. Nah, kalau kita menggawi itu, kita niat mengagungkan, kita niat menyebarkan, kita niat untuk menghidupkan sunnah Nabi, maka insya Allah akan mendapatkan cinta Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketika kita sembahyang, kita gawi-gawian itu, insya Allah sembahyang kita bujur-bujur kawak menghalangi kita daripada hal-hal yang dapat menyebabkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Sesuai firman Allah, inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Mudah-mudahan Allah ijabah doa kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadhihi niyyah al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. عليه ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم لرب العالمين وصلى على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم يا كاشف المشكلات يا عالم السر والخفيات، اللهم إنا نسألك فهم النبيين حمد المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا غير تعبنا وصمع لطف العافية لا تعذبنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.